Isikolo i-Maseala Progress School siphinde saqhuba kakuhle nakulonyaka kwicandelo lezikolo zabucala. Esisikolo nesizinze Esishego eLimpopo siphumelele ngomyinge we-90% ekhulwini xa kuthelekiswa neziphumo zomyinge we-96% zonyaka ka-2018. Ibiyimincili kubafundi ngethuba befumana iziphumo zabo. Esisikolo siqhuba kakuhle iminyaka le. Babalelwa ngapha kwama-40 abafundi abebechophele izifundo zabo zabanga lematriki kunyaka ophelileyo. Ootitshala baqhwatyelwe izandla ngabafundi ngokuzinikela kwabo. It all comes down to hard work, putting in the dedication and being committed to your schoolwork. You have to go an extra mile. They stay here up until 9. I mean, they have children at home, but like from this year, last year, 2019, I saw that they regarded us as their own children. Noko kunjalo ezi ziphumo zingaphantsi xa kuthelekiswa nonyaka ka-2018 kodwa ootitshala bathi baza kwenza ngcono kulo nyaka. There's a lot of room for improvement, particularly considering that we have a group of highly specialized teachers and students that are willing to learn and that are willing to take extra time. Babalelwa kwi-381 abafundi bematriki ebebechophele iimviwo zabo eLimpopo kwizikolo ezili-13.